энергетикалық қоғамдастықтың жаңа форматтағы басты оқиғасы Қазақстан Energy Week 2019. Энергетикалық саладағы өзекті проблемаларды талқылау шегін кеңейтудің бірегей мүмкіндігі. Негізгі іс-шара жыл сайын дәстүрлі түрде өткізілетін халықаралық 12-ші Еуразиялық Қазэнерджи форумы. Негізгі трендтері – энергия үнемдеудің жаңа стандарттары, инновацияларды енгізу, экономикаға мультипликативті ықпал етуді қамтамасыз ету. Қазэнерджи форумы – энергетика саласында жаңа ұтымды шешімдерді іздеуге арналған орталық дискуссиялық алаң ретінде сала мамандар арасында жоғары беделге ие болды. Жермашинша, жерматоғызыншы қыркүйек аралығында Нұр-Султан қаласы, Қазақстан Energy Week 2019.